Bandung Rahayu kan. Terima jasa guys. Pasti. Besi Pangandaran Lembang Tangerang. Best premium guys. Santai Bandung Rahayu guys. Berat lagi nih guys. Muatan berat nanjakan dong kendui. Terima jasa lagi Tasik Bekasi guys. Jatuh Palembang Jaya. Merdeka waspada, Selang Ujung Jakarta, pemandangan Merdeka waspada. Bus pariwisata guys. Sudah ada telolet. Ada pick up gratis. Belok. Truk
bisa lagi nih, Tasik Lebak Bulus. Bos premium kan. Lagi nih, dua. Oh, ada truk berat guys. Motornya udah mengalah tuh, banyak yang nyalip. Truk berat lagi nih. Oh, ada doa ibu guys. Di Jakarta ekonomi.